Cześć wszystkim, ja jestem Mateusz i witam Was wszystkich w kolejnym odcinku z naprawy Hondy NSR. W ostatnim odcinku udało się po pierwsze ją odpalić, a po drugie nie nazwałbym tego próbną jazdą, ale próbne toczenie się po podwórku. Więc patrząc na to, że jeździ, skręca i hamuje, można ją nazwać motocyklem. Ale to nie znaczy, że mogę nią jeszcze wyjechać na ulicę. Dlatego, że po ostatnim odcinku pojawiły się kolejne problemy, a jednym z nich jest brak sprzęgła, które przydaje się, kiedy chcesz się zatrzymać albo zmienić bezpiecznie bieg. No nie wiem, po coś jest sprzęgło. Inną sprawą jest brak prędkości. Problem jest albo z licznikiem samym w sobie lub z jakąś jego częścią, ślimakiem, linką. Do tego też trzeba zaglądnąć. A więc bez dłuższego gadania będę brał się do rozkręcania. I w ten prosty i szybki sposób zdejmuje się pokrywę sprzęgła w Hondzie NSR. Z zewnątrz wszystko wygląda dobrze. Zostało odrobinę oleju, ale to nie jest żaden problem. Olej jest w kolorze olejowym, nie jest breją zmieszanego oleju i płynu chłodniczego, a to znaczy, że teoretycznie góra silnika jest dobrze złożona. A to jest duża oszczędność pieniędzy. Nie oszukujmy się. Przechodząc do problemu sprzęgła, teraz muszę odkręcić tą śrubę i te 4 śruby trzymające sprężyny, po to, żeby zdjąć wszystkie tarcze, po to, żebym mógł je zmierzyć i sprawdzić wzrokiem, czy nic nie jest z nimi nie tak. Miejmy nadzieję, że nie muszę kupować nowego sprzęgła, bo to kolejne czekanie i przedłużanie się, a powoli zbliża się matura. Właśnie czyszczę olej, który został w silniku.
A tu jest nakrętka. O co chodzi? Skąd ona się tu wzięła? Naprawdę nie wiem, co to tu robi. Miejmy nadzieję, że nie odpadła z niczego. No poważnie, dosłownie w tej kałuży oleju leżała sobie nakrętka. Znaczy podkładka, sorry. Może przy składaniu rozwiąże się ta tajemnica, skąd tu się wzięła nakrętka. Teraz, mając już sprzęgło na stole, przejdę z pomocą instrukcji Hondy sprawdzania, czy wszystko jest tak, jak powinno być, czy tarcze są ułożone w dobrej kolejności i czy nic nie brakuje. Więc tak, zdejmuję sprężyny, z którymi raczej nie ma problemu, są na schemacie. Później jest nakrętka koronkowa, po czym jest podkładka. Po podkładce jest takie coś. Nie wiem, jak to nazwać. Później dwie metalowe obręcze, z których jedna jest płaska, a druga jest pod kątem. W sensie nie jest płaska, tylko jest zakrzywiona. Nie wiem, w jakiej kolejności powinny być złożone, więc na razie je zostawię. I później raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6 tarcz. Jest ich 6. I dół. I wieża ma się zaczynać i kończyć na sprzęgle z tarczami między sobą. Nie wiem, jak będzie u Was, ale u mnie jest 6 tarcz i 5 tych pierścieni. Więc po tej stronie wszystko wygląda dobrze. Więc wracam teraz do silnika i będę szukał czegoś. Stojąc teraz przy silniku, nic tutaj nie ruszałem. Zauważam, że między tym całym sprzęgłem, które wyjąłem, a koszem powinna być podkładka. A tutaj jej chyba nie ma. Wyciągając kosz i zaglądając tutaj, widać, że nic tam nie ma. Śrubokrętem nie mogę nic podważyć, więc chyba nie mam tej podkładki. To chyba jest tym problemem. Dlatego, że wszystko inne jest tak, jak powinno być. I jedyne, czego mi brakuje, to jest ta podkładka. I co teraz? Potrzebuję podkładki, której żadnych wymiarów nie ma ani w książce serwisowej,
ani w internetach. Więc co mogę zrobić? Gdybym tylko miał jakiś sposób, żeby dostać tą nakrętkę, byłoby bardzo miło. W końcu się przydał. A więc teraz, skoro już rozłożyłem drugi silnik, pomyślałem, że porównam ze sobą sprzęgła i sprawdzę, które jest w lepszym stanie i któremu czegoś brakuje. Oprócz tej podkładki, która, mam nadzieję, była sprawcą tego całego zamieszania z brakiem sprzęgła. Więc teraz bez przedłużania przechodzę do sprawdzania sprzęgła. I pierwsza różnica, jaką widzę, to różnica. Poziom zużycia jest taki, że tutaj dosłownie widać zęby od tarcz, a w tym jest o wiele lepiej. Więc temu sprzęgłu, temu koszu sprzęgłowemu dziękujemy. Ten zabieramy. I teraz te części raczej się niczym nie różnią, więc oczywiście biorę ładniejszą. Ale tu jest najważniejsza część, czyli sprzęgła. Sprawdziłem, które sprzęgło było w lepszym stanie, mniej zużyte. Nie było prawie żadnej różnicy. Dlatego wezmę to, które dotychczas było w motorze, dlatego że już je czyściłem, jest po prostu ładniejsze, a nie chce mi się czyścić drugiego sprzęgła. Więc teraz, mając przed sobą wszystkie te części, na samym początku wkładam podkładkę, później skręcam ze sobą sprzęgło, żeby nie zapomnieć o tym. Później skręcam ze sobą sprzęgło, wkładam je w kosz i wszystko idzie z powrotem do Hondy.
Pokrywa sprzęgła jest już założona i jak widzieliście po tym, że przesuwałem motor do przodu i do tyłu, mam sprzęgło. Mamy to, udało się. Okazało się, że to jednak była ta mała podkładka, bez której nie mam pojęcia dlaczego, ale nie było sprzęgła. Jest podkładka, jest sprzęgło. A to znaczy, że będzie można w końcu gdzieś pojechać, skoro jest sprzęgło i można wbić bieg neutralny. Ale zanim jeszcze gdzieś pojadę, fajnie byłoby wiedzieć, jak szybko jadę. Nieważne. Wracając do tematu prędkościomierza, siedzę teraz na Hondzie i kiedy ruszam się do przodu, prędkościomierz w ogóle się nie rusza. Podejrzewam, że to problem z linką albo ze ślimakiem, więc trzeba to sprawdzić. Jest już zdjęta linka. Widać albo i nie widać. Ok. Widać ślimak i kręcę kołem i ślimak się rusza. A więc sprawcą całego zamieszania z brakiem licznika jest linka. Co zauważyłem, że tu ma jakąś kreskę i skoro i tak jest do wymiany, to mogę ją wygiąć i wewnątrz linki nic nie ma. Coś powinno przechodzić między tym a tym. Więc ta linka jest do śmieci. A linka to kolejna rzecz, którą muszę zamówić i na nią czekać. Dlatego nie mając nic więcej teraz do roboty. Dlatego nie mając teraz nic więcej do roboty, myślę, że dobrym pomysłem będzie wlanie z powrotem oleju i płynu chłodniczego i ogarnięcie w końcu podajnika oleju. Do Hondy będę używał, już to mówiłem we wcześniejszym odcinku, olejów z Motula. Do skrzyni będzie lany 10W40, jakiś Transoil Technosyntezji. Nie wiem, co to znaczy. Ważniejszy jest olej do mieszanki. Motul 710. Ludzie, którzy jeżdżą Hondą, go polecają, znają, mówią, że jest dobry. Piszę tutaj też na samym oleju, że można go używać z podajnikami oleju, a trzeci to jest olej do filtra powietrza, do nasączenia go olejem. A sam filtr powietrza jest tutaj, więc tym też będzie można się zająć, ale myślę, że zacznę od płynu oleju do skrzyni. Powiedziałem płynu, bo tam jest jeszcze płyn chłodniczy.
No więc tak, podajnik oleju jest już odpowietrzony, wszystkie płyny, filtry są już założone, więc to chyba znaczy, że Honda jest gotowa do wyjazdu na ulicę. Ale zanim to się stanie, trzeba zamontować wszystkie światła. A problem z nimi jest taki, że są na stałe przymocowane do owiewek, a owiewki same w sobie są w, no nie oszukujmy się, złym stanie. Więc będę musiał się zastanowić, czy kupować nowe, czy naprawiać stare. Ale do próbnej jazdy można założyć stare i się przejechać, nikt temu nie broni. Ale to już w następnym odcinku, więc dzięki za oglądanie. Ja byłem Mateusz, cześć.